Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi begulai baru kitai lemai tu au ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai begulai enggau RTC menyadi au nama berita kita selamat gawa ngagai bala ke udah gawa seketegal ke udah nyambut taun baru pia mega selamat pemisi ngagai bala ke agi pemisi kelebih agi bala pengajar bala nembiak sekula nyadi aku agi pemisi di menua menyadi tang semua ti tu udah dischedule ka aku udah dijadual ka aku. Au, nya alai kita ulih ninga begulai enggau aku. Em, kadang-kadang ninga munyi salak uduk, kadang-kadang munyi ninga anak mit begagai. Sigi baka iya da rumah panjai, sigi baka nya. Munyi burung menya macham-macham munyi lebuh maya aku ngerakam. Endang baka iya menyadi au, tudah aku ngena chara muntang. Debai aku laptop lalu terakam aku mega kadang-kadang ba ujung bilik, kadang-kadang da bilik dapur mega aku. Ngiga awak ke endur aku upload ke kitai ensera lalu niki bukit mega aku. Nadai ngawa amat meh aku ulih datai tiap-tiap lemai nganjung ke kita ke udah dijadual ke aku. Nya alai kita minta mayuh aku enda ulih laban naka ke udah dijadual ke aku. Nya maya menyadi. Nadai ngawa, nadai nanggul. Aku agi pemisi. Nya alai, tusun ke sekali tu, tusun ke 23. Ensera, Emparan dua iku duri menyadi ke menung ka nachah ke tudah jenung. Laban jenung ke deka dipansut ke ari tajau gentung nya. Nya. Nya alai ba tusun ke 22. Dia deh kitai endang nganti amat. Tudah jenung. Iya ke agi dalam tajau duku diatu enggau iku diri menyadi nya ka desungkit tudung tajau nya. Akai dai menyadi. Semua bala anak mit, semua orang ke indu enggau orang bukai endang nadai ayan. Nya alai ada manjung tudah emparan ke begembar tubuh. Dalam siti tubuh bisi dua iku. Siku megai ilang sepiak kiba siku megai nyabur sepiak kanan. Sereta enggau panjung seduai iya, nya meh seduai lalu muka tudung tajau nya. Depeda ada berasap tudung tajau nya menyadi. Empu nya menanda ke jenung iya sigi pedis ati. Meda tajau nya kena lalu dibuka engka iya ninga mega randau Bala sida nya ngelama tu. Iya ulih nemu. Iya pintar. Mulut tajau nya tadi ke peda pansut berasap. Nya meh orang bukai adang-adang sama bela besintak ke duku. Bala manuk sabung terumah Sabang mega baka nya. Nyedia ke terimpu kitai ke bukai pia ke terumah Sabang bejaku iya mega megai ilang iya empu. Nya alai nganti ke pansut. Tudah jenung ari mulut tajau anti pansut enda mega pansut utai nya majak berasap depeda. Anti pansut enda pansut anti pansut enda ke pansut. Nadai siku berani nyenguk ngagai mulut tajau nya. Nya alai meda jenung kelalu enda pansut dia de emparan lalu bejaku munyi tu ngagai mulut tajau nya. Unggal jenung. Pansut unggal. Nadai tekeranti ti ditinduk jenak dani ke di. Enti digali duduk ga angkat bediri mansut keterimpu ari mulut tajau nya. Tu menua kami unggal menua da baru ai udah datai ditu dih. Nadai tai kenangi nadai tai kemalu kitai kenang bujang berani. Pasut unggal jenung, bujang serempang makai besi, penginsap daun api. Manah amat gela nama nya unggal, enda patut malu. Enda patut dinangi, enda patut ditakut ke menua kami. Nadai lebih ari ensumbar di kami ba menua tu. Nya alai unggal ngambi ke dinemu. Datai meh ngagai menua kami Demperan de baruh ai ditu. Ngambika rita dila engal nyamai ditusi, nyamai dipadah ba orang ke dudi hari. Gadi ke bujang berani anak Apai Sabit Bekait ari langit mit mesai lilit bingkai tambi. Nya alai unggal. Pansut mah. Enti bebuti betundi debai di. Enda ke ngawa. Kami duai menyadi sigi nganti. Enti iya beteku, enti iya bebunuh bai di. Enda ke ngawa. Kami duai menyadi endang udah nyedia kediri. Munyi nya ku jaku tudah emparan. Ke ngansak jenung nya tadi pansut ari tajau gentung nya. Dedinga deh. Tada mengkakah. Ketawa ari tajau gentung nya enda lelekah ketawa. Puu. Mata enda nemu ku agi ketawa tudah jenung. Ke mengkakah ari lubang tajau dedinga bala mayuh. Puu. Nya alai lalu nyaut, Kari alam tajau nya ngena jaku ke munyi tu. Huh. Anang guai munggal. Ga aku baru dangkat kari tu. Amat bisa amat penemu nunggal. Bisa. Nyentuk ka aku enda tebuka ke tutup tajau tu. Enda sengapa medi nunggal. Sigi ukai orang ke pia aja. Nya alai, aku mega nyediaka diri gunggal. Enti uti betundi ke ngasuh ketawa enda aku unggal. Enda aku nemu muka mulut sengapa bejaku pia. Enggai enda tulang men sabung unggal. Enggai enda penemu men sabung unggal. Udah ku meda. Udah ku ngelala bulu di. Endang ari ba menua aku aku meda. Taja aku makai besi unggal. Di mega makai besi daripada aku. Enda lebih enda kurang ari aku. Tang enda ngawa ko unggal. Diatu mesukat ketua. Enti dia amat ka ngelaban aku. Enda salah unggal. Enti amat seduai deka bebalas ke pemarai niang apai seduai. Nadai ngawa unggal. Iya ga nya sigi patut seduai bebalas. Nya alai aku pansut ngalau ndai buah mayuh kelulu jaku. Pia ku tudah jenung nyadi empu saut Bujang Berani. Enda nemu ku agi. Ari enda ngasai ka ku di ujan semampai neritik labuh laban dikirum ke ari menua Panggau. Nya mah api ke didup ke sida serumah. Lebuh maya jenung ke pansut ari mulut tajau nya menyadi peda ada ka tengkelap. Api nya tadi ke nerang ke menua sida nya dia. Dia da emparan lalu berunding. Seduai bejaku ngena ati diri empu dalam siti tubuh. Ka padam api nya ka. Pia ku Nyabur Sebayan bejaku dalam siti tubuh. Nya alai Raja Naga Tasik lalu nyaut Emparan. Nya segi udah chara iya nya pelaba ku adi ngambi ketua anak meda belaban. Meda nya ke baka nya dia Emparan lalu Nyabur Sebayan iya lalu ngentak ke nyabur iya. Laban seduai ke mekechit ke tengah tanah. Lalu entak ke nyabur iya peda nyabur lalu beapi-api. Nerang nenggau kutai dia. Laban api ke dep tanjah ai, pia mega lebuh jenung kang mansut kediri empu api nya baka keresepu. Amat pama penemu bejenung. Nya alai lalu depeda orang mega semua tai dia tawas depeda. Bejimat aka, aku semina nangkin di ba tubuh aku. Nyabur aku udah dentak ke aku. Nya alai aku arap kilang sinu kasih nya di meh bepantap. Taja ngena jari kiba nadai nanggul dalam pengidup di. Pia ku tudah nyebur sebayan bejaku enggau Raja Naga Tasik ngena siti tubuh. Nya meh jenung ke pansut menyadi peda raya. Gamal jenung ke pansut mata mega mirah. Tenyubaka entu setengah gamal tudah jenung. Nya mua iya kenda endar. Kudah muka diri empu ari karung orang indu. Nya baru bini jenung ke benama Andu Bulan enda nemu ku agi. Puu. Amat te nyu nyeregu bulu ngenakut nya tama ke bilik tu ibu. Pia ke tudah endu bulan. Seduai lalu tama ke bilik. Nya alai jenung ke pansut nya tadi, iya lalu mansut diri empu ari tajau lalu bediri. Tinggi amat ga besai. Endang aku ngipak ke tubuh peturun apai sabit bekait. Dia jenung lalu ketawa mega merening seduai dua nya. Merening emparan ke ngena siti tubuh. Ba runding iya mayuh rodah tachah ke iya. Ka siku nya aja ke dipeda iya dia. Ni nya dia ti ka ngalah ke nya. Nya. Tang empai meh temu. Pama ga nyabur sebayan enggau raja nengah tasik. Umba ke ba siti tubuh. Laban ati tudah raja nengah tasik endang nadai alah tagang agi. Nya mia menyadi. Huh. Ada ngangau ai. Ari tengah laman. Laban seduai menyadi enda udah tanah laban ke ngujak ngentak ke nyabur. Ketenggau bala nya dia. Ditu unggal. Betanah ditu unggal. Anang derumah. Kitai ke orang lelaki dah. Pama kitai derumah belaban orang indu ah. Nyamai agi kitai detanah. Kitai ke bujang berani. Anang ngachau orang kelemi unggal. Tu ditu orang patut laban di. Aku nganti ditu. Pia ku jaku Raja Naga Tasik. Laban iya nangi ke tudah jenung ngereja ke bala orang ke rumah panjai. Nama agi deh. Ada musin memata jenung merening bala manuk sabung te rumah Sabang. Nya meh bala orang nya pu enda nemu agi ku. Nyugu gegetar bala orang nya meda mata tudah jenung. Apu enda nemu ku agi. Peda tadam kechit jenung ke tanah sigi amat. Iya mega enda sengapa. Enda iya ngereja ke orang ke terumah. Sigi lalu napat kerajaan Naga Tasik ke udah rada-rada di tanah din. Nya melebuh tudah jenung ke mekechit nya tadi menyadi ke napat ke tudah Raja Naga Tasik. Peda dayun ilang tudah jenung enda nemu ku agi tada beribut menua nya degasak kayun ilang tudah jenung. Ada berumban. Tudah Raja Naga Tasik ke ba tubuh emparan nyebur sebayan seduai tak lalu mengkechit. Enggai ke kena pungga ilang tudah jenung laban enda temu pemisa ilang nya. Peda da menyadi tadap ke separ. Batu ke ba tengah laman degasak ke duku tudah jenung besai amat mata. Patut da indu nya suba lebuh ke disadau besimpan ke utai mayuh utai disimpan. Semua keresa penemu iya disimpan magang dalam tajau. Maya nya ingat kita menyadi, lebuh ke ba menua jenung, indu nya ke nyimpan madah ke nyimpan barang tenun, perengka tenun, tang ukai nya pengaruh gembar tubuh semua penemu jenung magang dalam nya. Nya alai sekumbang iya ke udah dalam tajau nya, iya endang berantu. Nya alai, seduai dua ke mekechit ke sepiak, salah depantap tudah jenung. Umbah iya ga pengering emparan dua iku diri menyadi. Bejimat kaka, aku semina diguna di tubuh. Aku enda enggau di ngelaban, tang aku ninding nyaga di. Pia ku nyebur sebayan. Ninga munyi nya, nya metudah Raja Nengah Tasik menyadi iya telalu nguji. Nguji iya ada ngerapat tudah jenung. Nya meh, empai datai bentang tudah jenung menyadi, dia jenung tadar mangka ke ujung ilang iya mega ba tanah sepi tada begetar berenyang degasak ke tudah jenung. Puu, nyuna nemu ku agi nyu beteguyat utai nya dia. Ujung ilang iya ke rentak ke iya menyadi ngasuh utai berenyang. Nya mah tudah Raja Naga Tasik mega mekechit baru, surut baru negasak ke tudah jenung. Enda chukup. Meda tudah jenung ke mendar-mendar nya endang amat ka bebunuh nadai mayuh jaku. Tudah Raja Naga Tasik nguji. Mekechit Raja Naga Tasik ngagai kayu siti leba ngambika nutuk pala tudah jenung pia ku jaku. Tang empai datai di puchuk kayu iya menyadi peda tada ditangkap tudah jenung. Ba entang kaki seduai iya tada dipangka ke jenung da tanah. Mat nan mok agi ada ngeruang tanah dia endur jenung mangka ke tubuh emparan. Nya menyabur sebayan lalu bejaku ngagai Raja Nengah Tasik. Pegai manah kilang daka. Enda ngawa pangka nya aku ulih ngetat. Tubuh tua sama sebaka. Pia ku nyabur sebayan bejaku ngena ati seduai diri menyadi sama ngena tubuh nya. Peda enda nemu ku ada ngeruang tanah endur mangka ke emparan dua iku. Angkat baru emparan menyadi. Nya meh seduai mega lalu ke nangkap tubuh tudah jenung. Ada ka pulas ke seduai tubuh jenung enda nemu ku agi. Tak asai ke mulas papung besi mulas ke tubuh jenung. Bulu tubuh jenung mega bekenya tang ngachuk asai ke dachuk lungga. Empa penajam bulu jenung. Pu ti raja nengah tasik siku ngelaban dini ulih laban. Kering jenung nya. Huh. Nya meh ilang. Tudah raja naga tasik. Tadar pantap ke ba tubuh jenung menyadi dinga tadar derding. Munyi ke mantap tekang besi mega. Nya munyi ke ngambuh malam hari mantap tubuh jenung. Nya meh tudah raja naga tasik. Ada melipat ke tubuh diri empu. Apu adi pia ku jaku. Enda lah pantap ngena duku tu jenung. Anang ambis ati dulu. Lak ke lelak dulu. Pia ke tudah nyebur sebayan meransang aka iya. Nya meh tudah nyebur sebayan ke meransang aka iya tadi madah. Tundi dulu nadai ngawa lak ke lelak. Nya madah mekechit kiba mekechit kanan. Tudah raja naga tasik. Laban jenung ke mantap mantap mega menyadi ka nangkap seduai iya. Nyadi tubuh seduai iya endang tak laban ke udah begulai enda entu jauh enggau tubuh jenung. Nya meh tudah nyabur sebayan ke meda aka nya tadi ke bebendar amat. Nya baru iya menyadi berunding. Nulih endar saup aka tu pia ku jaku. Laban menyadi, chara nyabur sebayan tu iya berantu. Amat tubuh sama dia tang iya enda ngena pengering iya, iya ngasuh menyadi iya nya ngereja ngambika puas ati. Ha, nya iya. Ditangkap seduai iya mega tubuh tudah jenung ka dipangka ke seduai menyadi tang asai ke nanggung besi mega. Em, laban nya raja naga tasik ke ngereja nya ukai nyabur sebayan. Nyu seput-seput tudah Raja Naga Tasik digasak ke tudah jenung ngerara baru ke emparan anang guai bebendar anang nitih ke ati aka pia ku jaku pupuk. Nya alai ada bepusin seduai semalam malama malam nyadi ka betangkap pangan diri empu. Nyuap sida iya anang nemu ku agi. Tenyup alai ba tengah laman gasak ke jenung ke belaban enggau tubuh emparan. Em. Nya alai raja nengah tasik mega bebendar amat ngelaban tudah jenung. Keterubah rubah iya, iya endang ngena iya ngena tulang iya empu tang dekarung menyadi iya nyabur sebayan. Depantap iya mega menyadi, betukar jari ngagai kanan iya megai ilang sinu kasih iya majak reding dinga bunyi. Anang ka mutus ke ke nama nya tadi urat mutus ke kulit. Bulu ba tubuh jenung enda pantap ngena ilang nya. Meda nya baka nya, empa pengelama ke pantap lama agi nyu tawas agi mega hari, hari ke nyu dini hari nyu pagi. Tudah jenung tenda berubah-rubah nadai nemu lelak. Pu pama asal penemu jenung wai nya iya iya udah ngantu diri empu. Huh. Nya mah depangka kenalah pangka tangkap endalah pangka pulas kenalah pulas ke menyadi apu. Nyu aku ke nusi nyu enda nemu agi nama utai ke disebut. Empa medis seduai dua nya ngelaban jenung nyentuk ke hari ke nyu tawas. Hah dah. Baka ni enda duai menyadi nya ngereja ke emparan ukai ngereja ke jenung udah tu. Bepa dulu aku lagi nyambung baru. Anti aja jadual schedule ke udah dengkah aku ba channel tu. Terima kasih.